mhodzünu vorlie khe, uko keli di u kenei pfhe chüpie puo ki shü khe. Jisu Khrista, u rhaliekelieu, kenei mu nune za se di vorkelie, Ukepenuopfü pete kelhoukeshü chüshü we. Southern Angami Youth Union, CRC, Khuzha va Serbiu nu, ndunhie nu kehou sede di, nduko keze di, thezha kekra rei nguliekeba rei shü ba. Thie ha se di, puo thela puorei chü di, kehou kepekro la voketuo, sü hanu rei, thezha kekra, uko la pedo chükeba sükezhü rei u kepele sürei nyi di, se thekelie sürei chü we, u khashü di, tsüzü ha zo shierei, thejako le phrekelie sükezhü chüliecie. Süro, tsiedo ha, u krotho, u Khriesarü krotho haha lhou di, u liethomako, kehou kekreikecüko nu, u liethomako vo di, u la chashütuo, vo di, zha pese di u Khriesarüko chashütuo, vokeba sükezhü rei chü ba, süro u kecha krotho kekreikecüko rei, vo di, krotho ha rei, kehou haha rei, thepeleshütuo, uko la chashütuo, vokelieko la, u krütamako, mu krotho kesemako rei, peteko, u kenei nunu nieko zekelie rei chülieya we. Tsiedo, mezi voketuo, uko mhathochieko rükezakecü sükezhü chüshütuo, sidi uko kecha kro bu sidi uko mhatho peteko la kecha shükelie sükezhü rei chütuo. Niepuu zha, khise kerüsuo kehouchie, u pfumako kecha kro bu, haki selie di, mhatho peteko la kecha shükelie sükezhü, haki selie. Niepuu theja kevi kekra ba mu lai bo puo vi puo se ha ma mu puo kha puo shü kekine shü ba ma puo khe we, o la ka kre ma puo khe we zivi tho vo hi mu puo hü shü ma puo khe vo le la mo shü sa, o Niepuu theja shü pezi na ma puo vi vo ba kecü shü cha shü, a ma puo kre di, Jihova theja shü lelie ketuo, tsie u chü kemesa tso hi mo kecü shü si nu Mesia ho shü ba, a ma kehouko kejo kephoumako phalie nu Niepuu theja keviko leliecie mu, kesa do phi shü, u thie u kehouko, u rei kecü, ma lewe ma vi shü, ma ne u thie u rei vo mhata le kevi shü ba zo zo la, bako süko se le a ma ta zo la ne, shü menuo ne tuliecie. Jihova tse we, u zomako uko la, u pete cha keba zo na, tsiedo u shierei uko la, uko la cha shü, tsiedo kemesi kecü, tsiedo rei kekra di, uko rei, cha shü nu mo mo shükecü, uko keze di, kezho kekra süko nu rei votuo, ketho dieko khrüshü sidi süko nu votuo derei, Niepuue zha pie uko tsütuo ba zo derei. Na, se thalie di, uko kevi kenie. ki sekelie sünu ki chate, Tsiedo, Jihova die se di kezashü nu tsüketa, Ketholeshü Kewe-u Tsaliko khu 126, nunu 647, 305, kese di kezashütuo. Jihovae Zion nu la vorlie kecüko ze la kevor ki, hie u mho kepemako hieta. Süki sü kenyü bu hie die chü, tsiu tsali bu hie nyü chü tuo di, mia bu seyie kekreikrei cü donu kepu di, Jihova uko la mha kezha za chüshülie idi tuota. Jihovae u la mha kezha chüshü, süla u neiya. Hare, Jihova mia die kechü kerei la shücie, pekhro tsatie rüchüko tuoi, mhidzü nunu pukeshüko kenei nu retuo, prushütuo tsepfü kra zo di, kraketau, telha krepfü kenei sie di la vor mota lielho. Hare, u nuonuo sü Jihova mhaphruo zolie, siro nupfü siu sü zhakhra puo zo. U khriesa nuonuoko sü kikemia u dze nu thetshe keba mhie zo. Süko pie puo thetshe bu chüpfü kebamia keneitho, süko khakethenga chülie lho, uko kharu nunu ngumvümia rüchü chü ki, Jihova die. Jihova tshe, tsiedo kethu keru nunu se chashü liro, kejo kepra mu sayu rübei dze ikecü nu puotei kediu lie sü di se di u president ki rei chashü mu süsie se di u kepethau tsiedo, nko dieliekevi kepethau ki rei puotei chakeshü ki, puotei seliekevi cha khrükeshü süla, a puotei kecüyo se sü di, süsü Jisu Khrista za nu puotei hau liete. Teicie huoyo voketa ki, uthuo, u dophi, süsü uthuo u geinu, mha kekra, sütalie di, kuolie rei sekecü, teipuorei sekeshü shü di, Jihova ze kepetse phikecü, uthuo u kephoumako pfü di sidi, kemezhie phikecü kropuo ze kese vorshü. Tuo sidi, u prayer center kepecü puorei pfü, mu süsie, vor di u pie kemesi süsü pfü di, u center nu ha nu rei, vor di u pie kemesi süsü pfü vorshü. Derei vor di u center nu, mha kekra rei süsü, u kitsatie, tso mu tuoketa, sikecü kekra rei chü di, vo, u center rei pie kemekukecü, sikecü rei chüwa nu kishi, a kitsatie sikecü bakecü la, Niepuu rheiketuo za nu, mhanu, tso kemo chücie zo shierei, a center, Kiwema center ha bu rei, hie kejo kephouma bu rei bawacie. Ikecü süsü rei se di, Jihova mhodzü nu, u center mhodzü nu rei khashü nyüya. Süsie cha kenieu ci metha, rübei dze, sayu rübei dze kepu süsü liro, teicie 2015 nunu, vor di teicie 2025 nu, sayu rübei dze report ko sidi kezashükenyü, süsü chüliete. Jihova chüe, mha kekra le di michie, nu rei, kuolie kerüchü di, u zhü nunu kra ba, derei Jihova ketsekeshü, u krütanie speaker ne pukeshü, krashüliecie, krashülie, mhicü pekrushülie, mhicü u ba zo thorkecü, sidi thorkecü pukeshü la, thie ca kesa, a bulie kesako selie di, unie mhodzü nu rei, mu mecü mhodzü rei krashü di vorlie mhodzü nu thaliete. A kra nu thorkecü themiako, a menu chü thorkecü la, mu kephouma rei thorkecü la. Teicie 2015, June 10, Jisu Khrista Ruopfü chathako khashü di u Khrista kehou, New Reserve CRC kepelemia. Hieko kehou mia thenie za keshü, hieko bu rükreilie Tripura nu, u sayu le nu, dophi penyü di, theja chalie mo liro, mha kere mu mhatho vor di uko kepelemiako, ki mhachü laliekevi süsü se di, hieko deaconko mu, hieko assistant pastor rei tuo lesa di hieko kehou thenie za keshü di, hieko bu, hie u Tripura nu, Niepuu lie nu, u sayu lie nu, mhachü nu kecü ketseshü. Süteiki sü, a nuo thepfunuomia uko vortuo di, a kimia bu süsü nuo ze tie thate. Süsie, a kimia kha di thushü di mu, a nu kethepfü mo. Süsie, khamo di tuotatuo mu, lie motatuo mu, Jihova medo chü mota liro, Kemesa Ruopfü chota ze mo liro, a rei kemezhie kecü ze kesetuo idi, thenu ketso pfhü ze keseshü. Derei Niepuu program keta shie, a geinu merei Niepuu program te no tuo shüliecie ikecü se di ketseshü. Mhitsü nunu kra zo di, a nu shü zo di, a khapie Jihova peleshü di, tuo se sayuko nie nu tuo. Di cü di sayuko nie nu lie di kecha kemho teiko selie. Lie di Niepuu ketsekeshü kemhie di, u krütamiako ze di lie di kecha teiko sekelie sikecü süsü. Liekelie tei Niepuue uko mhatho rei chüshü, Jihova nie sü khise kehoupuo, kho di u zanuo uko sayu kehou morei ko, u khieki kehoupuo ze keseshü, mu sünu sü, hieko ko kecü ki Jihova uko mhatho puo chüshü mu sünu sü. Methie, lightning mu lie di, ki lu pe, mu ki sünu sü nuo ra nuo miuko, sekezhü lieko khieki peshü, mu hau ngukeshü di u mo pie u kerekecü puorei chüshü, kekreilamonyü, methie hau liro, kilometers distance ba zo shierei, themia unie to di motaya di zha pushü. Derei, methie lie hanu kehouki hau nu, nhicunuo miuko zekecü puo khieki pe zo shierei mhapuorei chülie u mo mhatho puo chüshü, khiseko sünu, kehou die Niepuu za nu. Theva la kerei uko kehou, sayu kehou nu, kehou lalie, puotei ho seshü, sidi kepethakoe, kecü kekreko keseshü di theva lie di, tsüki nu, hieko kese, kecü kekreko pete dochü se di, tsüki hanu hieko mhachü mhakrelie di, dochülie. Kese di uko leshüki tsünu uko sayuko kehouki nu tsüphrü chükeba, uko kecü kekreko keseshü di hieko u nei di tsütuo di ketha teiki. Telephone nu vor, phone nu vor, ro vor kecü si, vo di phone nu chüshü ru, a ze nu phone chü vor. Phone chükevor ki, apa, ho, a mhapuorei chü kemo thate, a kemerü tsü thate, puo phone chüshü. A rei, thepfuliecie, thepfuliecie, Jihova program la tuo ba ho, no michie, no thepfulie, Niepuu n khruohi ba zo, Jihova n khruohi ba. A Niepuu program se di parte, süla no thepfulie, a bu keze kecha chülie, sidi hienie kra di, phone nu kecha chüshü. Süsie a bu di kra di kecha chü di, nko leshüki nunu, hieko bu zhükecü teipu nunu kecha chü di kra ba. Sikecü ki a la vo di, nko assistant pastor, hieko pu kela di, no babo la vorcie, isi di pu kele di hienie vo, puorei a mhie di kra nu se zo ga. Süla hienie vo thepfü chü di, hienie vo di kra ba, kepethako dochülie di hienie pfhe ba di a mhachülie di, rei sidi kra keba tei nu, hienie kra di thepfü chü di kecha chü teilie ru, phone ro la vor shü, phone ro la vorkeshü ki, hieko zhoko, puo zhoko phone chüshü di. Cho, u neiliecie, thepfunuomiu khashüte, u neiliecie, ikecü süsü dilie la vor shü. Süsie mhidzü rüdi pie se kedi nu vor la, di tuo vorkecü ki, leshüki niepuko, nko director sir Daniel nuko, nko leshüki kepethako vor di u kelhou di congratulations shü di, thepfunuomiako penuo kelie sü, vor di uko nei di u kelhou ba, sidi hieko u nei se di sidi keze hielie. Tarüzha thenie, cadi, 2012 nhie, haidi thepfunuomiako khashü, sayuko die nu ketuo ki, sidi vor di, hieko, sidi u neilie di, süsie tuo la u ra ba vorkecü ki, vor di, khise rübei nu par shi la tso keki, puo puotsae vo di, u nuo hayo, puo nei thor la za puo za thopie, dielie di isü se shü. Dielie di, dielie kedi silie we, puo za bu dielie di isituo, idi puo za thopie dielie di chütsa puo puotsa. Sie a ro, a ngumia se di se, derei a ngumia mo, a ro themia kephouma phouma puo tuoyo. A we, Niepuu lietho chütuoya, derei a mhatho rei metsü mecüya kemo themia yo. Kecü la, a nuo thepfu a yo, a missionary mhatho chüketuo ki nguliete. Puo bu, ketho se di, ketho zhapu chütuo, puo bu Jihova lie chütuo. Puo za thopie puo bu ketho silie, isi sütuo, sidi. Puo bu nu ketho zhapu chütuo, a sidi. A nuo za thopie ketho silie, sidi. Puo bu ketho sidi di zhapu chütuo, a puo za tho shü. Puo za thopie dielie di. Rübei ki kinu, ngulieketuo la. Puo bu dielie di, isituo, idi puo za tho shü di. Puo puotsa vo di, puo kesü theko pfü di shituo. A we, kitsüyo nu vo di, a nuo Khrista yo Jihova kitsü, sayo nuo yo. Ngulie di shi, isi di. sidi a nu pete sidi a die mengutuo. Kitinuo nu vo sayi monyü. A ya zü kese nu shi, a nu kele pete pie, sikecü mengutuo, uko puotsa vo puo kezhüko pie. Hieko süsie, theba tie ta lashü, khise vo rei, u rüna chülie. Tsülie di, kitinuo nu vor sayi monyü sü, ngulie di shi idi, merü keba chü di. Khiso, teiso tie hieko ta vor chülieta. Tuo ler kecü ki, u nuoyo sü zivimia, u kelhou rei se, Jihova kese, ze chü zü meme nuo tuo sü, ze meme chü züte, a ler di a kenei pfü, tsali chü di a nuoyo sayi monyü sü mu si, a kenei pfü tsali chü a nei lie mo di. A zü kecü pfü mo rei rükra mo di, a nuoyo mu si a nei se ba. A nuo a nuo bu sayi pie chü di we. A nuo a nuo bu shidi sayi pie pfü di we. Idi a Jihova ki kecha chü di. A nuo a nuo bu no shidi sayi pie chü di yo. A si di bu tuo, puo rei o si di ya. Puo zuo puo nuo puo tuo kecü ki, nuo a ya teicie thetha le di puo ki pushie. Puo zuo ro, haidi kidi shi le ba, cierei a ba nu ba le, isikecü ki, puo teicie thetha le idi pu süshie. Si ba ro. A kepethanie die ze di, tsiedo kra puo nuo keba. Sirei a hie kirei kesa ma, a kimia ke, a jacket kesa chü si, a hie ki chü si, a ba mia chü sü lo, a kimia ba hie ki chü zo. A kepethanie die ze chü di kra puo nuo keba Jisu za nu. A sidi, u nuoyo sü sidi, yo, kepelemiako kecha nu, u ze di sidi, nieko, teicie thetha, di puo tie, a nuo chü vorya. Puo kidi ki tuo yo, leshüki nu puo keba ki, yo, teicie 2022, süsü. Teicie 2023, süsü puo class khadu kenie nu ba. Khadu kenie nu ba. Sidi hienie December thekhrü thela, n zü shi, December thekhrü thela süsü, hienie vo di puo result meho ko sü. Nko nuoyo sü, sayo nko nuoyo sü, puo outstanding nu tuolie. Derei puo khriethomiako kra puo mho tuo la mu puo khrietho keta la a puo tesülie di. Kide ga, kerieu sü za ba la, n za kidi kenie nu lerlie ga, idi pushü. A nuoyo sü tuo parlietuo. A puo, o. A thecie we. A rei chü di, a rei first mu sü di we. Leshüki kipie tuo ba a nu thu menuo thor sa. N pezie thor a nuo, n pezie thor. No chü se chü di no first mu sü di o. A sidi a nuo se di thupra. Zapu-zayie, pete zo Ukepenuopfü Jihova rei we. Jisu Khrista u mhakelie zau, mu a kehou za, UCRC kepfhüzha za nunu, mu u sayo ketho keseko za nu, kenei se di peteko kelukeshü chüshüya we. A ciedo nko phrükezhaliekevi nu ro, Timothi leshüdau nu phrüshütuo. Timothi 2, thuthe 2, khuso 1 nunu vo 7 ketso. Timothy chapter 2, verse 1 to 7. Puo mhodzü liro, Jisu Khrista chüpahie kevimia. Süla a nuo, Jisu Khrista geinu kepar mu kemezhie nunu menei thalie, mu a dze zhapumia kekra kinu sikelieko mu süko pie pelelie keshümia, mu mia kekreimia rei pethashülie kevimia pele lashülie. Jisu Khrista chüpahie kevimia puo mhie kemezhielie, themia kehoupuorei chüpahie chüketuo ki mha kekrei chü u kenyha saya mo. Puo bu chüpahie chütuo di puo za rukelie kezhau nyi chülieketuo la, sizomonyü rüzhümia puorei rüzhü zho medzi mo di kevi zhakhra ngulieya mo. Puo rhie chü mhachüyakezha liecieu, puo lieyieu nu puo si morei zhü. A n ki pukeshüko leshücie, Niepuu n bu süko cailako silieketuo chüshü. Niepuu geinu peteko theja ngulie thienyü. Siro pu kekuo ketse shücie, kedi, Niepuu ki votuo khe. Jihova se, Jihova se, Jihova se. Jihova tse, Jihova tse, Jihova tse. Puotei kezha kevi, kemezhie hau lhoukelie la, therietho-u, thechü therhu, zapuzayie petepie, puoteiko Jihova tse we. A tuo Sayu CRC dze a kesiko pushü Sayu, Southern Angami Youth Union Christian Revival Church. Cha, pu mechü. Uko Angami CRC Council, micha pengou ba, mu micha kepie, youth fellowship seya. Derei ki uko Southern Angami, Sayu Youth Fellowship ni, Sayu seya ba, sü puta pu sü. Niepuu kekhrie nu, uko Jisu Khrista ruopfü chatha khashü. Mu Reverend Kehou Setu, vision khakeshü geinu, uko Sayu sü sü, mu puo pu di sü liro, kikemia puo kepfü di kele thachie, kesa nu, kehou keba ki Sayu ikecü Jisu Khrista ruopfü tse pre ro puo geinu thumeyie melo pie keba vision nu uko evangelist kehou se keshü. Cari, kikemia puo kepfü di kele thachie cie, micha CRC nu kehou keba ki Jisu Khrista ruopfü, Jihova se kenu, Southern Angami Youth Union hau, puo medo puo shie. Kikemia puo kepfü, ta se, kikemia puo kepfü di kele thachie. Sayue, dzüku raya nu ba ke, sükeba ki nu, Khrista ruopfü pukecü. Sayu ikecü hau Khrista mo di za tho zo. Süla nieko hau geinu a leshüko, süla ko hau ha di pezha morosuo, hau Jihova program. Niepuu program ko rhu de pezha, di a de kemesi di, mhachü puo tuo. Mha ki puo sü ka di. Uko hauha kethu kenu nu, pie Angami CRC Youth Fellowship President tsa liro, kikemia puo kepfü pie, la, nieko dzenu report tuo nde we, a liro, a liro sü tuo pie uko President, seyie khetuo, ne tuo tsüshütuo ho. Ca kenieu, mu thelau. Sayu CRC President, thele ki we, President ki mu, Chairman, sidi pese. Pese, Niepuu kekhrie mu Jihova program nunu. A rei a za keshü di, kikemia puo kepfü di ta, pengou cie, President idi hauha kie, mu vi keso bu, uko, ni pastor keso bu, advisor se. Mu a Niepuu Jisu nu, a za keshü di mu President sü nu, uko, se Reverend Kalizo bu General Secretary sü, pepi ko liro five, thela pete, five nu ba ho, mu süko se ro, uko pastor nu, kinu ba ho, ba nu kehoupuorei se mo zo, meho morosuo le ta liro, vo sünu five pie di, meho di. Jihova tse, la ko kehoupuorei, Niepuu program hako ha, khrie mu rhei pezha di, mhachü ko liro. Sü, ki mha kedi kekrei ba mo. Mu Niepuu a nu di a za keshü bu, kicie se, kikemia puo kepfü di, phe tha pengou ze, President chü di, u kicha nu ha rei, Ta ze vorketuo la, a Jihova chüya mu, u sayu, hauha mu a nei thor, a nu thor. La, Jihova chü, u sayu, CRC puotho bu, kerheilietho, vi kehietho, thejalietho, kekhrielietho chü puliecie, di Jisu za nu chashü we. Amen. Sünhie, sünhie, Jihova nuonuo. Jihova tse. Uko Khrista rüko kese we mene nu. He a ro ni ki tuote, la uko cü we, volume nu pepetsa volume nu. Jisu Khrista la nu, kenei se di, u Khrista rüko tho zo di vor keba peteko, süsie Khrista rüko peteko, kelhou süsie, u keze di, Jihova tse sü di balie me. Jihova tse, Jihova tse, Jihova tse. Ba pele di de. Uko praise and worship bu sa di kelhoukelie, bako kinu bu kita kemhie kelie la. Sisüla, cenu di kepu shie zü, hadzü Bible kevi ki le za te. Themiako kepu shie kemo nu u bu rei mo bate. Derei a ro nuo cho mo ba rei a nu ba. A nuo cho mo ba rei, nuo cho, nuo keka zo. Uko bu rei melo melo mo. Uko, diekepu pastor, betuo lerei, süsie a rei, henie, cha cha ba mo, die chaya la. Süla, uko, Jihova die rünyülie, süsie rei, Niepuu he, sürei ba lo, la puo kre di uko, kehouko lo, a chülie di te, puoteiu se kecü di, nuo nyi mo di, uko Niepuu he nu le, lekecü süsü, le ba, le ba. Tsiedo ro uko, kebu, a rei, a kikha ki tha di, kikha kepu thaya. Themia kehoupuorei, a pfhe se di, kikha khrüshü ro, a puo ki le di, puo ze hetuo, tsiu puorei a ze hetuo, isi. Uko sü sünu kepu ba ha. Uko sa rünyü zo kecü la, puo ki puo, la kha die rei pushütuo. Kekreilamonyü Tenyidie nu huo ki puo par rei, la zo rei, a la rei, zo rei ba zo la, sü rei, pushütuo. Uko, Niepuu program idi khakeshü ze di, uko kepethau pastor le puo le shierei, süsie a rei, süsie uko program chükeshüko rei, mu kecha themiako rei, kecha chükeba mhie di, Niepuu die keza vorkezhüko keshü sü tutuo di vorzhiekecü la, kepu vor di tsiedo, uko diepu hauha, nu kemeti vor di hauha ze, kekhetuo bakecü la, Niepuu rei pesie. Uko kerüzhü, huomia sü rükra themia, a puo ki pu. Derei kerüzhü, n melou, pfhe menuo zhie. Kekreilamonyü, n melou nunu, n kelhou nu, mha morokesuo pete parya la isi. All the issues of life, ikecü uko cü kepushüte. N melou nu puotou ba ro, n kelhou rei puotou letuo. N melou puotou mota ro, n kelhou rei puotou motatuo, ikecü uko cü kepushü. N du ro, no kirapuo nu, n chüshü ba shi, sü rükra shücie, ikecü, uko kepethau we, revival, theology dzeko, pushü di. Pu kemeti vor tsiedo Khrista rütei nu, u puo nu sekecü, u nu sewaketa, süsü rei kepushü. N zhü ro, no n chau, meho menuo shücie, le menuo shücie. Hako ha pete meho vo ro, uko tsiedo, uko diebo nu, hare, ikeshü, kekramia die nu, behold. Hauha warning puo, morei announcement puo, hacü kedimiako, puo dieliepie, puo themiako pesita ro, kecü khru, themia pesie shü di, süzünu kediu dielieu keyie shüya shi. Uko hanu ha meho vo keshü, hare keshü, Jisue, u bu co mu rho di, puo dieu rünyü morokesuo la, hare isi. Mu süsie, a kikha ki tha di, ikecü la, kikha hauha kedipuo ga, uko tsiedo, süsü rei kepushünyü ba. A kikha ki tha di, kikha ketuo thaya, iketa la, uko, therie thushü, u melou, ikeshü nu, u melou kikhau pu ba. Huomia, ndu rei, Jihova die rünyü, kecha chü, praise and worship chü, ikeba ki, u melou kikhau, Jihova vo ketuo baketa, sürei, shi ba mecie. Prophecy nu pukeshü kemhie di, u kejo kephomako, phrale mo kebako, u kedo kephouma bu, Jihova unie donu chakha chükebakoe, miatho do nyi chü ba rei, ketuo keba pfhe sü silie ba. Sitsüla kerietho nu hare ikeshü, alarming sound. We cha kepenuo ki ba cü, hadzü ro kediu pfhe shi si di le ba ro cütuoe. Ambulance pfhe, fire brigade pfhe, policeko pfhe, siren pfheu. We rei cie tsü si kekrei bate. Ro vor zhütuo, mi tuo zhüte shi. Puo pfhe kekreiko chüta vor zhü ro, hei, themia sie di pfü vo zhü mo, kechümia puo tuo vor zhü shi. Puo pfhe kekreiko rünyü la zhü ro, minister keta tuo zate shie, ikecü puo pfhe sü shi. Alarm, süko vo zhü shi, morei kedipuo chüte shi ikecü, mia bu silieketuo la, puo pfhe ro keba kemhie di, u ruopfü bu tsolieketuo la, ketholeshü nu rei, pesikeshü nu pu zhü, hare. Hare ikecü pfheu sikecü ki, u nuoto, u ruopfü nuoto isütuo cüdo ro. U ruopfü nuoto sü ke, hau chüpie, Ukepenuopfü die sü rünyüshü morosuo. Uko die bu nu meho keshü. Hare, a kikha ki tha di, kikha ketuo thaya. Themia kehoupuorei, a pfhe si di, kikha khrüshü ro, isi. Themia kehoupuorei, a pfhe si di, kikha khrüshü. Ciedo, a point kerieu liro, uko Jihova pfhe hauha silie ba mo ga ha. Kepramia die nu, can you or do you recognize the voice of your Lord and Savior Jesus Christ? Ikecü. N kelakelieu Jisu Khrista pfhe hauha no silie ba mo ga. Cidu teiu nu puo pfhe kekreikreite, mha puo pfhe kekreikreite. Süla puo meho vo keshü ki, no Khrista pfhe sü silie ba mo ga. A kikha ki tha di, kikha ketuo thaya. Kehou kerieu, puo kekhrie therieu khakeu la isi. Kehou kerieu, puo pechükecü persecution sünu thakelie la isi. Kehou seu, vi se ba zo, vi se ba zo, derei nieko kijü ze kekrothoketa la, nieko sünu rüdilie morosuote. A nu pukeshü kemhie di, puotei tsa keba la, kehou kekreiu kha di, kehou kro dze rübei kepushünyü ba. Kehou puo liro, nieko vi se ba zo, nieko kecha nu rei vi ba, nieko mha khakeshü nu rei vi ba, nieko a khruohikeshü nu rei vi ba, derei nieko mha puo tsü baketa, nieko hauha nunu rüdilie morokesuo ikecü, uko point kerieu liro, nieko terhü rhei puo ze di puo chüketa. Kikha ketuokecü kerieu. Terhü rhei puo ze di puo chü laketa. Uko kijü rüdi, rükrie se di rüdi kijükecü technology nu lerhaketa. Sünunu uko meho vo ro, Jihova uko pesikeshü nunu dilie hauha, nieko sünunu rüdiliecie ikeshü kerietho uko süsü geinu rüdilie morosuo bate. Uko co rho di, hauha silie mo liro, Satan-e puo do suotho di, do ni chü di, uko kedo bakecü la. Ciedo technologyko, a khakevo pushü ro. Film, uko film puo hoya. Mia Indian mia, mia do suothor idi pushü ro. Mia do suothor cü, uko film meho keba ki, film donu advertise vo ro, mia Kepenuopfü rüsuo talie ro kho seya. Mu puoe film meho ho di se bata cü advertise morei kediu kho ba shi, sü rükra mo, sü le mo bata di. U kinunu shi, pastor kinu, khriesarüko krüta kinunu, Muslimmiako morei Hindumiako kerüsuo taliu khupie donu chü. Uko le mo di, a simple example puo sai chüshücie. Huomia nie chü kekra te mo chü, i baya derei phone chü tsüshü ro. Hinduko, Kepenuopfü Kali, nde sü u phone nunu, u dialect tune chülie ba di, sü silalieya, pastormia kro puo. Di nie doni chü ba, mu gospel le pesüshülie mo. Tsali tune puo, u nei tho la ro. Puocau le mo di, sü ze di chü ba la. Puocau le shü mo di. Ila uko hanu ha meho bu keshü, kehou ikeshü nu, uko mia puo, uko ki bakecü la, idolatry ikecü, Khrista mo di, Jihova mo di, Kemesa Ruopfü mo di, mha kekrei puo rüsuo baketa, mha kekrei puo, Ukepenuopfü ki rei sü mengu puo baketa, süla Jihova puo bu mo shi. Uko bu sünunu rüdilie nu kecü. Sü puo. Kenieu liro, kekijü siedzekesi isi. Bu nieko süta ze, nieko chathatuo keta la, a nieko gei a nei mo. Kekrei liro, ze baketa kehou, isi ho, ze baketa kehou. Si tsü di, uko diebu nu lerkecü ki, a sü introduction pu bakecü zo. Uko diebu nu lerkecü ki, lerei mo, mekrei mo baketa kehou. Uko sünu kepushünyü ba cü tho. Lerei mo, mekrei mo baketa kehou. Mu sü liro hanu ha meho bakecü Laodicea kehou shi. Sü kehou. Mu sü ki le ga ro uko hanu ha, memia di puocau lekeshü ki, nieko le balie hie. Le puocau lekeshü ki, lao isi ro Greek mia die nu, common isi shie, mia kra, themia mia kra. Nde, mu dikia ita ro nei chükecü isi. Themia mia kra nei chükecü. Mu ciedo teiu nu meho ro, Indian mia zho nu meho ro, süsü democracy. Democracy. Mia kra nei chükecü, morei themia nei chükecü. Sitsüla ketholeshü nu meho bu kecü ki, puotei tela tate, kehou kimia cü puo par ga ro, kehou themia nei chüketa, kehou puo par la keshü. Sitsüla hare, a kikha ki tha di, kikha ketuo tha ikecü, uko bu themia nei chükecü, sünu leta molieketuo la, uko ciedo, uko diebu, hau hanu ba. Themia custom, themia custom, themia opinion ikecü, themia zhorüliko, themia nuleko, süko selie rei, kehou kekhaketuo, Laodicea kehou. Puoca, lerei mo, mekrei mo kecü. Süe se sü pu ba. A ruopfü tsali chü di, cü, le ba, kehou shi, kehou tsü le ba. Kepetse nu rei prophecy bata, hai kehou tsü le ba. Kecha chü nu prophecy mo la, hai tsüko meku bate shiya ko. Meku bate shiya. Derei uko hanu ha meho ko. Chüzie medo se di, kehou kekha se baketa, themia chüzie medo chü, themia nei chü di baketa, süko se meku keta ko. Meku keta. Mu uko, teiu nu mehoshü ro, uko lelie kebako rei, kehou kinu le, kehou kinu le. Praise and worship ko ze di, u ki, do di chü tha. Cha zo pa la le. Youth organization ko nu vo la le. Vo mia ze di la do di chü la ba. Christmas chüle, la phi di New Year se di. Hindi film song ko khushü di ya. Isi ja ke tina sü la pa le. Khrasa ro night party shie. December 31st ke goodbye koi dibole, aro January 1 tarik ke welcome kuribole karne guma na, rat bhar dance kori thakise. Nieko sü cha mo shi. Levi kecüko. Kehou kinu vo mu teiki khota thie shi. Chazou bata mu shi mo la, khrasa ro. Levi kecü sü puo le. Levi kecü sü puo. Mu uko ketholeshü nu uko le, sükoe, Ukepenuopfü, a nunu, uko melouwaketuo sü, melouwaketuo kecü puo cha, n khawa puo ba nu sü. Wo mi tuo ha. Ngukemezhieu nunu, n chü kenote, sü chü ba tuo. Out of the network of God, nge. N chü kemia chü ba rei, kecha chü ba rei, n mezhie melou ba rei, network. Chü ba le. U melou keba, sü pu ba. Sitsüla, uko hanu ha, meho vokecü ki. Levi kecü le. Mepu rei mo, le rei mo kecü. Levi tsüshü, uko merei kebako dzü Levi di se u tsüshüya. Le rei mo, le rei se rei mo, mepu rei se mo di bu, pre category se di keriya. Süla, süsie di ba ketakoe, Levi Christianko u nei se mo. Le rei mo, mepu rei mo te. Kehoupuo nu rei le rei adjust chü ta, le rei teiki kedi, süko la thechü ba. Süla Laodicea kehoue Levi baketa uko hanu ha meho vokeshü. Uko cha puo di hanu ha kepushü ba. Laodicea kehoue themia mia krau nyi chü di bakecü la Jihovae puo melou ta shüte. Kenieu liro Nicolaitans isi se. Süko liro a few themia koko. A pushütuo, themia koko isi ro Ketholeshü kevi teiki sü zievoko te, nde, zievoko. Morei Catholic mia nuoko ro clergies iya, clergies. Süla uko meho voketa Pope kediu puo shi, sü there le kanzü. Ikecü puo nu baya. Uko menuo di meho vo sü ro, uko revival mia, morei uko sü theocracy inu sete. Kemesa Ruopfü kediu pushütuo shi, Ketholeshü nu kediu thunyü zhü shi, uko sü medzi ba. Sü medzi di par. Derei, cietiu nu meho sü ro, ndu, uko kepu keba kemhie di. Cietiu nu meho sü ro, süko kirapuo vota. Süko kirapuo vota. Uko rei democracy icü parlie morei, uko rei Nicolaitans ikecü, themia keduoyopuo, süko sü bu kehou kekhashü baketa, uko sü revival mia donu sü mu pekra baketa. Derei uko Niepuu program ita ro theocracy, theocracy, Ukepenuopfü bu kekhashü ba kehou, süsüla uko hanu ha kidi Laodicea ki pukeshü hare, a kikha ki tha di, kikha ketuo thaya ikecü, kidi Laodicea kehou ki pu di ga ro, Laodicea kehoue, sede tsüki we. Jihova program chü di, Jihova ketso di, Jihova bu puo medo chü di kehou sü ta ze ba. Ru, rüli, rüli di, Jihova medo sa mota, Jihova ketso mota, Jihova khrüprei mota, sidi, Ketholeshü mo di, uko cho rükelie, mharhüko se phi keta la, Jihova, Ukepenuopfü, kho se ba, chazou sü bata. Chazou sate, puo nu ba mote, süla puoe chazou ba di, kikha ketuo bate. Chazou ba di, kikha ketuo bate. A kikha ki tha di, kikha ketuo tha ikecü, pele di mo mia ki pu ba mo. Derei kepelemiako, hacü, tsiki, puo chatha nu, puo programko ze di bakecüko. Sükoe kijü program kemhie di, süko penuo baketa la, puo bu ba kikie tha di, a kikie tha di, kikha ki tha di, kikha ketuo thaya shi. Uko hanu ha, meho vokeshü, Laodicea kehou, dze cha kenie pie kepu sashü nyü ba. Laodicea ha, Niepuu japie puo tsüshü, kehou hauha. Süla Niepuu japie puo tsükeshü ki, uko mhasi wa ta. Uko mhasi sü se di, doni chü vokezhü ki, Laodicea, rüna kecü yo ha, Niepuu japie puo tsükeshü ki. Uko dzie mhathoko vi thota. Niepuue japie puo tsüshüte, uko tsükhru, mhale vi thota, uko mhasi thota, uko mha se mo di, daru doni chüta shi. Uko kecie mo di, mha doni chüta. Jihova mhasi thokeshü se di. Sitela, themia pete mo pfü vorkecü, Laodicea ha, business center mo chüte shi. Mia pete uko kinu mha khrüta. Uko vie mo khrüta, uko daru mo khrüta. Süsüla uko mhanyi mara. Uko mhanyi mara ru. Uko mhanyi mara ru. Uko kemiako te. Laodicea kehou kemiako te shie, mhanyi kemia ki. Sidi uko Jihova sa. Puo. Kenieu liro, uko mhanyi le keta la, uko mhasi la. Kishükinyi se vo di mhasi pfhülie la. Uko mhasi pfhülie di, uko mhasi pfhü la. Pete kemothamia chü la. Pete kemothamia chü la. Mhasi pfhü la sü, pete kemothamia chü la. Sidi kepethamia chü vo di, Süko uko pethalie vi mu. Uko sü vi, uko sü mhasi, uko sü kepethamia le, iko ta di, süko u pethalie vi mu. Iparta di, even God, Ukepenuopfü zorei, uko kele be mote. U mharhü, Ukepenuopfü mharhü di vite. U mhasi, Ukepenuopfü mhasi di rükrüte. Ikecü nu parta di Jihova sa phrümota. Jihova meliewata. Sisüla uko ketholeshü nu, sü ketholeshü nu, thupie ba zo, pesikeshü nu. Sisüla uko hanu ha meho vokeshü. Themia mhanyita ro, themia mhasita ro, themia mia u rhuta ro, themia mia u menguta ro. Kemiako kecü sü, kemiako kecü sü, u nou le ra. Mu kemiako kecü, kide mo u nou le si, we sü kemo Jihova sa phrümota kecü. Jihova sa phrümota kecü sü, u kelhou nu vorya. Sisüla uko hanu ha meho vokecü ki. Nieko rei si ba zo derei, rüna kehoupuo nu rei, morei krotho kehoupuo nu rei, kepethamia krata ro, kenuo rei re seya. Kenuo rei re seya. Sümhie tuo di, Laodicea kehou nu rei, pete mhasita le, huo kepetha pie le nu mota. Siro vo di, Ukepenuopfü ketso, sü meliekewa, sü chüshüta, uko hanu ha meho vokecü. Le rei mo, meku rei mo, ikecü, Laodicea kehou ha. Ukepenuopfü, puo uko khrie bakecü, sü silie moketa. Niepuu sa mocü sie, uko chülie kerücü, uko mhanyi keba, uko mhasi keba, uko vi keba hauha, Niepuu mocü sie, Niepuu uko khawakecü sie, uko kemethuo kecü sü lelie mota di, uko thuo uko le pevi di, uko thuo chülie the si parkecü ki. Ukepenuopfü warning khapie uko tsücü. Hare, hare, nieko meliewaketuo tei vor bate. Tsiedo ha, uko Niepuu japie uko tsü di, uko social media influence hauha se keyie thorketa. Social media influence hauha se keyie thor voketa. Sü uko, sü meho vokeshü di, themia mhasi thor le kemo, u zo shierei, he, kimia di khresa ro ko ha, morei, kicüko ha, kimia di mha hanie zü mo lelie di, se kehou nu introduce shü ba shi. We sü le, program ko nge, program ko. Vi ho, a sü pu tha tsiedo, vi ho, chülie morosuo, donyi chü di, kimhie ro kepekro, kimhie ro, kenu si kevi keta, ikecü sü, uko chülie morosuo. Derei, uko hanu ha lekeshü ki. Social activities. Social activities. Hauha sülie rei, ni nu chü ba. Hauha sülie rei important. Kemiatho chü ta. Kecha chülie mote. Kemevo chülie mote. Citi. Ta, n zü sie teicie nu. N zü sie teicie nu. Uko khresa roko. Vor hanu kebako. Niepuu roko program pesishü di, n bu zha sü keko mevo nu shie icü khawa di. Nde, sü sa mota di, n thuo n geinu, n thuo n geinu parkelie, hei, a Niepuu thezie shü morosuote, a chükevomia Niepuu tsüshü morosuote, morei, a Niepuu a ngumezhie hai vo tsüshü, a bu a exam nu pass kelie, a bu promotion ngukelie, a bu khekelie, morei a bu vi sürho vor hau tsükelie. A Niepuu thezie di, mhie morei, ba kemesa pie, a Kepenuopfü tsüshü bale kecü, miapuorei ba mo. No n success parkelie ki, no mhapuo khekelie ki, n Kepenuopfü rükra mote. Puo thezie ketuo rükra mote. Sükelie mia vitho, a die puo le di nieko nu shüla he. Tsie thewe sü ki rei chü pekralie. Derei meho vokeshü. Uko Laodicea kehou ta zhiekecü. U thuo peleketa, u thuo mhasi peleketa, u thuo kinyi peleketa. Uko süla, a nu ha, mhapuo leshü mo kesuo rei mo. Hare, ikecü bu nu, Warning süsü ngu nu, u ki vortaketuo mhodzü, u thuo u ki rülie di, la uko rürei se, nduko kepethau pukeshü kemhie, u nieu nu kirapuo nu par shi, uko sünu la di sü morosuo bate. Uko hanu ha self-sufficient ikecü English nu. Laodicea kehouko ha, mhani thorta. Mha puorei tsopfü mota, sidi Niepuu thezie puo nu, u ki rei thachükeba kehouko krie nyü di shi. Süko krie nyü ta. Süko ngumia kese vi ta. Süko ngumia kese vi ta. A mia ze puo ze keshü la, zha kepie puorei puo kehouki chü la keshü, puorei puo kehouki chü la ke puo phone chü tse. Nuo kehouki chü zhülieta ma, a chü zhülie mo lo le. Nuo kituo mia, a nuo chü zhülie mo. Puo a ki tuo chü, nuoko sound system nu compromise sa, a chü la ba mo le. Hie puorei chü zhü ho, o, kituo mia, la khie di tha shi. Sound system rübei la khie di tha. Wa, puoe süko tsolie lhote, a shi. Süko tsolie lhote, hieko higher system se di kehou la zhü le, a, nieko rei sü mote. A ki sü puo, nieko sü mote, hieko la khie di tha mo, nieko mia puo pfü di kehou la zhü le. Technology, kisükinyi, uko kinu nu, süko sü se di di, kesa sünu ba de. Laodicea kehou ha ta, uko Ukepenuopfü sa phra mota, uko Ukepenuopfü sa phra mota, mhani se ba la ta, kikisü mo ba shi. Kikisü mo ba. Uko peka se se. Kekhruohi khapie uko tsüshüta shie, kekhruohi rei, uko mhosü, sü par di kekhruohi rei, mia u khruohi seketuo sü rei, meliewate shi. Meliewate shi, ikecü, ketholeshü nu ngulie. Sisila uko hanu ha, bu hoko keshü. Laodicea kehou ha, Niepuu japie puo kecüshü, rükralie moketa la, Niepuu theja puo pielie di, Niepuu khupie chazou shüwaketa. U kelhou nu, Niepuu puo kecü, u kelhou nu. Uko competitive world nu thashükeshü, nieko sü khate, hieko le khamiako shierei kemehie se zhüte. Kehou puo nu we, unemployment, kehou nu rei challenges ko, Niepuu die phrakelieko rei, kamshu kejü bate, unemployment. Derei a mha puo le bakecü, Niepuu salie liro, mia pete la mhatho ba. Niepuu salie liro, mia pete la mhatho ba, unemployment ba mo. Derei Niepuu sa mota di, Niepuu sa mota di, kho puo mezi thoyo, kere thoyo, kekho thoyo, siro di kesükecü la. Chazou mo nu, kehou nu rei, uko Laodicea kehoumia di kevü ba meta. Cietiu nu, cietiu nu suo ba. Left aside, Khrista sa mo di, mia dzie rünyü mota shi uko. Uko tsü uko mhasi pele di, mia dzie rünyü mota. Cie khrekesamiako mhasi thor. A English ki mo. U nie tsü ki sü, pu mi phi zo, ketho zo, pu mi phi zo. Hostel nu shie, English medium nu shie sü, pu mi phi zo. Derei tsiedo u kiki nu, mia kho mu kecüko rüchüshü ro, u nuonuoko u zie tsü di, a puo, no English pu tuo tsülie shie. A puo, no English pu tuo tsülie shie. O, English pu vo zo tsü. English u khrie zhü lo ya ne. Kehou nu ba, kehou English pushü, mia puo par kedi la ta. Kepethau no secular kidi chüle. Idi ha tsale, ha puo ta, ha no le. A English puo puo ta chüle ha. A sa. A sü zhü chüle mo le, ya pushü. Ha. Di theology ro, kela le, a theology nu la le. A, mu sü puo tuo puo sü la di, a sü sü. A theology rei phrü bale mo le. Derei no sü a ketuo ketuo chü la le, puo ro MA English pfü nze, themia sü ro. MA English. Süsie theology rei puo doctorate chü ba shie. A ro sü chü la, a ro sü chü la. A sü la. A rei süsie English chü puo chü la. Se, let me ask you one question. A bu mha puo kecü. N theology kecü, mha puo kecü ho, no süya pie a di class se. No n theology chükecü, with or without the Holy Spirit, a shi. No theology chükecü, Kemesa Ruopfü sa me, sa mo di chü ga. Puo a di kela le mote, mha puorei pu mo, süko ketso he te shi. Derei a do ki pu di he. A süu n ketsa morei vi, a süu n ketsa morei vi, derei a co sie tuo di n ketsa shü zo. Derei no a ketsa keba, süu derei a n si zhü ro, no kemesa ruopfü sa mo di chü. No a ketsa keba, your question. No a ketsa keba zorei, a n ketsa kemo nu a answer si bate le. Derei a n ketsa shü zo. Ka, sa mo sa mo ga, a gei pie chü. Sa mo sa mo ga, sü. Nieko revival ko i mare. Süsie nu a ko revival mi mo zü shi zü. Nieko revival ko, kemesa ruopfü kekhatho chü la. Ita zü la, a, nde sü. Kepu la le mote, a mha puorei puo ki pu sa mote, ko revival mi mo ta sü mote. Derei revival mi zü se, menu di hie kersa kerchü sa mo ba, derei ko revival mi mo ta zü la, a sü. A kidi sü pu ta. Laodicea kehoue, mhasi sete ho, mhanyi sete ho, derei Ukepenuopfü sa mote. Tsie uko krotho, kerüli kecüko ha, mhasi sete, mhanyi sete, uko president se di, mhajü ba, mhajü ba mo, mhanyi se ba. Mhanyi se ba, ibu pesie. Derei hanu ha, kemesa ruopfü sa mote ta uko. Sü sa mota liro, uko Laodicea kehou tha nu thate ho. Ukepenuopfü pie kerieu chülie mota liro, uko Laodicea kehou tha nu thate ho. U thuo kijü kezha ki, vi monyü, meyie kemeyie chü ba lerei u melou kecü nu zo. Melou kecü nu zo. Thepeja zo. Thepeja. Süsüla uko, hako leshü khe. Laodicea kehou di, haide shi. Kepethamia krotho. Mia pete mha keshü süla sü. Kepethamia krotho la. A English nu pu sü. Lots of teachers, but no revelation. Laodicea kehou. Uko thuo uko kehou tha puo le se. Zapu phinieko, uko thuo uko kehou tha puo le se. Kepethamia krotho la, derei Niepuu geinu pesikeshü, Niepuu geinu die se mokeshü, sü ba. Lots of teachers, but no revelation. Liekelie themia cü la, kepethamia rübei la, ikecü tuo, Laodicea. Kenieu liro, lot of music, but no worship. Lot of music, but no worship. Tsali si shi, u ro rei to ra. Tsali rei zo shi to ra. Mhanya rei zo shi to ra. Derei, Ukepenuopfü rüsuolie mo. Rüsuo. Laodicea kehou sünu ba shi. Mu uko David dze nu kepushü. Uko guitar hako se ba, drum hako se ba. Hako ha vi mote, i ba mo, hako ha vi tho. Hako ha vi tho. Uko Khrista rübei sü praise and worship u nei tho. Nieko ha le ba. David-e, puorei musician puo zo. Puorei u puo harp isi, puo u puo ro Israelmia se keba, u puo ro, uko, u puo ro ro puo zo. Derei David liro kere die shi puo ro shiya. Hampu, puo sü puya. Mu kethekeu nu meho vokeshü, David-e, Saul kediu, kesuo ruopfü puo kepfü di, nyakelie ki, ketholeshü nu pukeshü, Saul-e David kieshüya shi. Mu David-e vo di, puo u puo chüshü ro, kesuo ruopfü tsü laya shi. Diepu phrülie di dophi pemeshü ro i mo ho. Derei David-e vo di, puo u puo chüshü ro, kesuo ruopfü ta ba laya shi. Süla Saul-e pucü, no a phi ki ba di, u no puo khü ba zolie. No puo khükeshü di, a nu mene chü zhüko, a nu mhi zhüko voraya, a nu kehou keru kecü sü tuolaya, derei no tuola ro, a nu kehou keru chü la baya. Süla no hakia ba di, no puo khü ba zolie. Uko hanu ha meho keshü. Laodicea kehou, music ikecü ba shüshü, derei worship. Sisüla, tsiedo uko, nieko kechashülie. David u puo nu, Kemesa Ruopfü ba theshü. David-e u puo nu, Jihova keko ba theshü. Uko guitar nu, uko drum nu, hanu ha Jihova keko ba theshü. Derei hanu ha mha puo le mo kesuo liro, khukeshü, kevokeshü, süu gei Jihova kekuowata. Süla puo phi kedipuo chüshü shi, süu se di Jihova u mo mhatho. David ki die tuokecü la, David-e Jihova bu puo nu kekhashükecü la. I have found a man of my own heart. Jihova David pu di, themia a nu kele tuo mo nguliete, si David pukecü. Süla David-e puo penuo mesakecü la, David-e Jihova bu puo nu bakecü la, puo bu kedipuo chüshü shi, sünu Ukepenuopfü u mo mhatho shi. Puo dzie se vo di, khunuo kechü kere puorei, bekhrikete. Kecie puo kelhoupie khashü nu, süta vo di, Goliath ki khe. Kecieu di meci ba mo le. Derei, David ki diezü tuokecü la, puoe sü chükeshü ki, sü chü khre. Süla uko hanu meho vokeshü, music nu rei, ba di kepfhütuo nu rei, sünu rei uko, Niepuu bu u mhatho chü mo, chüshü tuo. Uko hako se di Niepuu rüsuo morosuo. Derei, sü se di, lot of music, but no worship ikecü nu, khriesarüko, uko sünu parta shie. Niepuu bu praise and worship nu leader chü nu di, n rüchü bata liro, u praise and worship nu team ko chü di, n rüchü bata liro, no la phi di, dieliekevi puketuo, sü target chü. Morei Niepuu bu dieliekevi puketuo, khapie n tsüshüta ro, la phi di, praise and worship thau sü di, praise and worship ta se no sü le. Sita liro, lot of music, but no worship nu ba. Derei Laodicea kehou shi se. Laodicea kehou shi se. Süla uko sü le. A khriesarü kehou nu sü pu se shüya. Derei uko, a sü rei le ba, a cie zo uko pastor di pu ta ba. Henie kerüchü mo lo, puo ki pu ta ba tharo, haki hanu, pu la shie. Süle pie liro uko cie se ba. A pete kha. Microphone rei kha. Microphone rei kha. A pete kha. Sidi ruopfü tsali chü di dzie ta di. Ruopfü tsali chü di theja chashü ki ba. Sü chü si. A tha ki puo sü. Mic di tha zü ko mhale kekra. Mic se a zü ko mhale kekra. Derei mic se ta la. Puo pfhe puo keyie la. Puo thuo puo medo chü di se di ta la. Ruopfü nu keba puo keva di tha le. Di kere ho. Liro sü ba le. Sü ba le. We kecha chü ba, chülie kese, süsü tei puo ze kese ya. Süsüla uko sü rei ba puo le shie. Laodicea kehou shi. Huomia liro, Kemesa Ruopfüe, mic di ba sü the shie la, a sü pu siya, nieko die le kekra he. Derei cie sü chü ba zo le, cie rei ngu ba zo. U ba le ba zo di kemia khrie ba, mia a le chü ba le hai ba zo. U di test chü di, u ze mia mhodzü nu ba di, mic khau di sü, hei, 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 ba sa ba nde. A süla mia mia kelie, brother. Mic test kelie di, mic keu chükeshü di, Kemesa Ruopfü ngulie me. Lukewarm believer, lukewarm praise and worship leader, lukewarm preacher, ita zo de. Lerei mo me kuri mo kecü, zaku kecü. Süsüla uko Laodicea kehoumia la, hiecie ikecü nu sü pu ba shi. Kekreiu liro, u mhatho petho, derei ruopfü si ba mo. Laodicea kehou. Mhatho petho, ruopfü si ba mo. Nieko cü mehoshü di. Nie denomination kekreiu, khalie denomination kekreiu. Derei uko revival nu mehoshücie. Merei to la, merei to la. U rei mission department nu ba zhü. U briefcase kenie puo u gari nu tuoya. Nde. Sia nu tuo ba sü sü bu shie ko. Tuo la sa. Merei to la. Derei merei keba puo nu puo si bu la ba. Süko nu puo si bu la ba. Niepuu la di merei tuo te kedale si mo ta. Kedale si mo ta. Kere kenuo si mo ta. Sükemvü mu sükemvü si mo ta. Laodicea kehoue, lot of work. Mhatho petho ba, mhatho chü se se se. Derei puo si bu le mo shi. No fruits. No fruits ikecü spiritual fruits. Spiritual fruits. Mhatho chü. Dieliekevi zhapu la tuoshü. A kha ke. Dieliekevi zhapu la tuoshü. Rüve cha nu kedi, ko ki ni, roommate rei chü mo. A u cha zü ba. A so chü vor zü, room kekreikrei zü rei chata. Gari puo di ni tuo mota zü, kekreikrei zü shi. Dieliekevi, rüve zü. Isi, u thuo u donu rei keze kevi chülie mota liro, se puo di kinyi di, dieliekevi se. Süla no meho bu kecü, Laodicea kehoue, u thuo u, u thuo u tse, u thuo u tho pfhükecü la, u thuo u mhatho pfhülie di ta, lo rei puo thuo puo mhatho pfhülie di ta di, mhatho isi, puo si. Uko tsiedo mha puo sü. Khriesta roko. N zü sie no mhatho chü, chükebo nu. A hako ha Khrista sa di chü. A hako ha Khrista sa mo di chü. Just, a imagine chü ba mo. Just. N cha le sü. Mu kiko khreta, kiko khreta, sü le süte. Chü pezü bako. Chü pezü kebako, Khrista sa mo di, chüzhü di chü pezü kebako, Khrista sa di chü di chü pezü kebako, süko rei message, khrielie mo shi. Derei uko hanu ha, mha puo keshü, lot of work, but no spiritual fruits. Themia kropuo, u hukum selie di, kehou nu mha kekhalieta, u kekuo selie di, kehou nu mha kekhalieta, u kikru keviu selie di, kekrau kezhau selie di, kehou nu mha kekhalieta, kijü nu u position nu selie di, kehou nu mha kekhalieta, u kishükinyi selie di, kehou nu mha kekhalieta. Uko kehoue, sünu ba kekra se. Sitsüla mharhü ba nu develop, develop, develop. Kimhie ro, u ki chü pevi selie di, u kerüsuo kiko chü pevi selie di, rüsuo kiko chü pevi selie di, ba kethe, ku bata shi uko mharhü sü zo. Sü zo. Laodicea rei sü la mu. Derei Jisu pukecü, nieko kijü ba ketso vo di, dieliekevi rüzha pu chüshülie sie. Derei sü Ruopfü sa moketa la, kimhie ro kethekuolieta. Dimapur churchko tsiedo Turkey ba mota shie. Pete si. Kehoupuo nu ba, uko kehouki chü peze keba u chüshü di, mehoshü di, thikadar, deacon mu thikadar shüte mota. Uko Angami nu mote, uko revival mia rei mo sa, derei thikadar mu deacon shüte mota. Mha tsekelie shie, süsü la, a meho ho tha di mha puo ki pushü. A ki pichü keshü uncle, uncle. Noro puo AC na idi. Mi zie nu AC ba mo. Ineka na puo ki na. A ki ineka na puo ki na. Kerüchü chü di, apni koa nishina hoile, Isor bi apni la church na gushi na paribo neki. N die pu mhie ro le, no pu keba mhie ro, Ukepenuopfü rei, no u kehouki nu lelie phi zotuo. Se puo keyu chü di, ineka koise ko bak na khela bu la shüte, koise, etu karone kha pichü de koya se do, a shi. Derei uko hanu ha meho bu kecü, mhatho rei chü molie kenjü, derei uko khe, tsie thie ro, mhatho a bu nu number 2 nu leta di le, mhatho a bu nu number 2 nu leta di, u khriesarüko, tsüyie tuoketako, melou kekha baketako, hako pfhü khe. Hako puo kenu khe. Nie, n tsü sie nu mo a vo di, uko kikura si de chü. Nie ki cü ba shi tatuo mo, n zü ko si chairman pu tha. Derei uko group keza pie, pengou chücü, group puo nu mia 75 zo. Pie no pengou chü de shü. Chücü group puo nu mia 75 zo. Sü shü tuo nu, a la kehou puo nu chü di, süko ze si de chücü, hieko mia ba te kesa, mia se la. Keze di si de chü. Uko hanu ha meho bu keshü. Mhatho bu keshü nu, mhatho puo di ko ga, ikeshü nu, themia ruopfü kata shie kecüko, pa kenu kecü ke, uko mhatho chü kecü. Süro Khrista sate ho, süro Khrista sate ho. Uko pa kenu di ruopfü, ruopfü chü mu kecü. Chüliecie, chülie ba mo, chüliecie, derei sü mei mo. Laodicea rei sü rütatuo, u chü puo bu kimhie ro ketheko di balie keshi, sü rüketa la, kepele ki tate, lerei mo, mekhu rei mo cü rü. Süsüla u ruopfü ikecü bu nu, priority nu balie mo. Sie, die kekreiu pu lashüta, rünyü se, u rei nu mo se tha, derei sü pu lashüta. Mu sü therie nu English nunu pushüko, English nunu rünyü di sekecü la. Tenyidie nu ro zi rünyü di ba. English nu haidi thu ba le, Laodicea kehou ro nde, lot of noise. Revival ko huta mecie ho. Lot of noise, but no anointing. Nya ha lesi di, a bu pu kewa mozü, nya sü nu lesi di. Lot of noise, but no anointing. Laodicea kehou ha uko kehou keba zü, puo pfhe thor shie, ba pfhe thor shie, derei kenie kelie ba mo shie. Kenie kelie ba mo shie. A pukeshü la, nieko pete. Chüse chü zo le, derei mha puo leshücie. Mha puo leshücie. Noise ikecü. No kecha chükeba di, ruopfü tsali chüya mo, noise sü chü la. Tenyidie nu parlie keta, derei English nu pete English ba, noise sü chü la. Are you singing in the spirit or are you just making noise? Kekreilamonyü Laodicea kehou rei, nie bu mo keta la, themia mhodzü nu, ze di le keta la, uko rei mha pfheshü, kekrei kecü chüshie. Derei kenie kelie sü ba mo shie. Kenie kelie sü. Ba mo di, uko revival nie zo mecie. Semi group puo. Rühou se, uko hatsa te vor mo ta di cha zo rühou se uko, rühou se, revival mhatho shi di rühou di, hieko nu vor kese. A süla ko ma hau ba di, hadi hako ha krie. Eni ko te kerüchü ro, Reverend Shaw to kerhei di, a phone rei chülie puo tsü, puo ketsü. Itu khan tu ami khan nohoi de shi, puorei pu tsü, itu khan tu ami khan nohoi de shi, süte mha puorei pu. Derei noise ikecü nde, uko haidi ko chüle, uko ba di ko dzüle shie, nde, uko ba di ko dzüle. Di, ruopfü pfhe mecie ko ba dzüle di nde, sidi noise pete. Sidi mia keta sa la, mu süko leader puo ba, leader puo ba. Mu leader puo ba di, uko mha ko, he, sidi, leader mha ko puo pfhe mo phra la sü mu. Puo pfhe ketuo kekrei mo la pie di, kekrei ko bu le di, uko sidi, ruopfü tsali chüle shie. No ko ro kese di, de shi, puotei pekawata süla. Tsü no ho ba chü, tsiedo vo thedze sü le ba, lot of noise, but no anointing. Thepfhe sü ba zo, doni chü ba zo, derei sü ruopfü ba. Laodicea kehou, side shi. Ruopfü tsali chülie kemo kehou. Levi sü ba le, lerei mo, lerei mo. Kecha chülie mo kota. Sisüla, hanu ha meho vokecü, hare, a kikha kikha di, kikha ketuo ba ho. Kikha ketuo ba ho. Themia kehoupuorei, a pfhe sikelie mia. A pfhe silie di, kikha khrükeshü mia. Süsie mha kekrei puo liro, uko Laodicea kehou nu meho vokecü, uko kijü kitate, kishükinyi süko mehouta, kishükinyi süko pfhü kenu thor shie. Laodicea kehou ha. Kehou kekreiko mhodzü nu, thetse pfülie di, kehou kekreiko mhodzü nu, theza kra pfülie di, uko kijü kitate, themia mhie pe ngulie kevi, kishükinyiko pfhü nu mehou thor shie. Sisüla, uko ki nie puo vor chü. Lot of earthly property, but nothing in heaven. Kijü kitate, themia mhie ngu nu we, kishükinyi kekra kinu le shie lo, Laodicea kehou. Derei, teigei süsü we, uko ya ba puo ba shie. Sisüla, lerei mo, mepfü mo di, mhachü kebako. Sükoe u zhakhrae, teigei ba mhatakecü, uko Laodicea kehou hanunu ngulie. Sisüla, a kikha kitha di, kikha ketuo thaya, ikecü nu, a mhaca puo pushie. Hako hanu, no mu a, no rei leshücie. A ha hanu bata mo. A themia mhie ngu di la, sü rübei la a Christian mia chü ba mo. Laodicea kehou mhie bata liro, uko shi bu le ba mo. Mo bu shi bu ta ro, nha bu puorei puo co puo shi re pfü ta mo. Uko shi phe mhie. Uko kitate rei, nha bu puorei puo co puo shi re pfü la le mo. Derei puo shi ro mia bu re tsüya. Nha puoe, si puoe, puo shi pfü ro, perako, themia, puorei khunhie bu vo pa tsüya. Puo co puo shi tsa mo tu. Derei uko, uko co uko ya sü, uko co tsülieketuo, uko co pevilieketuo, Süta before batakecü Christian kenu nu puotei thelakecü Laodicea kehou sü teiu nu batakecü la, uko süsü rei leshü morosuo ba. Kijü kitate, kishükinyi pfhüthote. Kijü kitate, kishükinyi pfhüthote. Sidi ruopfü kitate, süla lelete. Uko mia zo, thenumiapfü puo, kepethamia le, mia puo ngushü di, a bu puo keshü nu ba. Kepetha, puo keshücie, puo bu vor di, mia puo thenupfüko pethashücie, ita zü la, a phone se puo tsüshü. Kepethapfü mia nu bate le, no vorlie vi mo ba. Kirapuo di, thechü sünu le. Cha vo tsowa ma, cha vo tsowa za. Themia kijü vor ra, hieko mia khrie kemia puo nu ngulie tuo nhie, a sünu vorlie ho. A sünu vorlie. A süla, Dimapur nu vor tsolie di, mese puo ki vo di, henie kerüchüshü. A ro, mia ki kha ba, vor henie kerüchüshü. Puorei puo puo ze cha. Program chü ba sü di a keshü, mia mengu keba ki, no vorlie mote, mia cie kelo meciete ho. N die puo sishüte mu. N die puo sishüte mu. Mia cie kelo meciete ho. A sishü. Lako, a nu ha ko vo keshü. Kijü kitate, n thuo n kinyi kishükinyi, kedipuo kemo ba shi, derei hako pete, Jihova mhodzü nu, tha cie mo mhie zo shie. It is rubbish in the sight of God, shie. Kijü vie puo, Jihova mhodzü nu rubbish tuo shie. Khunhie puo, hako ha pete, kijü ze di, kata zo shie. Hako ha kijü ze di kata zo shie. Mu sü kepu vokecü ki, uko kehouki hako ha rei uko pete ki khota ba mo. Hako ha rei khunhie kata zotuo ho. Hako ha rei khunhie jüta zotuo. A, Jakhara, a kehouki rei pu ba. De a nu kemezhie seya. A nu kemezhie seya. Uko ki hako ha. Uko ki hako ha, khunhie puo, uko bu ba motatuo. Khunhie puo, uko bu ba motatuo. Mia cho setatuo, hako ha. Mia cho setatuo. Khrista mu morosuokecü ki, hako ha, mia bu setatuo ho, uko lho tha rei, chülie kenjü. Mia die nu leta zotuo. Derei uko mhatho puo, uko si, vüpie kezhü puo. Mu uko ki hanu kebau Khrista ketuoyakezha, ki hanu zo we, mia mha puorei chülie ba mo. Süla uko hau la u nou nu pekralie khe. U nou la u nou nu pekralie khe, ikecü a süsü pushü shie. Themiako, u thuo u nie pie, mhasi se shie, u mharhü se shie, derei Ketholeshü nu pu zü, they are all fools in the sight of God, shie. Hako ha pete, Jihova mhodzü nu kemeloko zo. A theology nu a doctorate chülie, a engineer, a haidi kehou kekha ba kebako, Jihova mhodzü nu hako ha pete kemelomia zo. Derei, ba mha puorei si mo, le kecümia zo, derei nu khatimia uko Kepenuopfü tsüshü di, Niepuu medo shi puo di, Niepuu n bu chünyü kesuo chü ba ro, no Jihova mhodzü nu mha kesitho, mha kesitho chü ba ro. Jihova mhodzü nu, kekramia die nu, you, pukecü, you are apple of my eye, shie. A mhie di, no a mhie therü la mo le, shie. Sitsüla uko, a nu ha, hako leshü morosuo. Laodicea kehou ha, sidi Farisiko ze kemetsüshüte. Laodicea hau ha, sidi Farisiko ze kemetsüshüte. Mu uko rei süsü leshü ki. Kidi le ga ro kekramia die nu pu zü, they have eyes, but they cannot see. Uko mhi ba, derei uko mha nguya mo. Uko nou tso ba, derei uko mha pfhüshüya mo. Puoca kedipuo ga, ngu ba zo, si tuo ba zo, derei chü mo zelie mo ta. Chü mo zelie mo ta. Uko süla Farisiko ha mo pethaya, derei uko thuo chü mo zeya mo isi. Süla themiako, hieko ha, isi di, nieko sü Farisiko penuo kituoya ho di, u puya. Farisiko penuo kituoya ho di, a puko chüya zo, a sidi, kemeko khadi mia di pushüya. Derei, pukecü mia ha nde, u thuo chülie mota ro. Süla Laodicea kehou rei siya shie. Laodicea kehou rei sidi shie. Uko mhasi ba, derei uko mhatho chüya. Uko cükhro ba, derei Jihova kele siya mo. Sitsüla uko sü chülieketuoe uko ruopfü sa morosuo. Uko ruopfü sa morosuo. Jihovae uko diepu nu hare, a kikha ketuo thaya kecü, hauha a mha puo nie u pushü mo. Huomia u kikha vi sekecü ba, huomia u kikha rei jü di batuo. Ruopfü kitate, u kikha rei jü, nu shütuo ro mia die meleya kemo, khriesa roko, le. Mia vo khe, kehou ki nu vo khe, o, vo mia ze kehou le, khe chü chüle tuo khe, o, vo mia ze chüle, khe vo di shi, vo zo kre khe, o, vo mia ze zo kre, kikha ba mo. You don't know how to say no. Mo, ino na ya. Themia vi tho, mezhü tho, de ya no decision kelie shi mo. Kikha jü. Kikha jü. Mia pete ze di, mia kechü pete chülieya. Kikha jü. Sizüla uko hanu ha, mha puo pushükenu liro, u melou ha wa pfhüshülie. U chü kemesa keba di, Jihova u kikha ketuokeshü di, sü khrülie puo tsüshü morosuo. Hanu ha meho vo kecü, he have eyes. They have eyes. Uko mhi ba, derei nu mo, keketa thakie mo. Uko cüteiki morosuo di, kijü morosuo di, uko Bible phrüsi. Bible nu thukecübako phrüsi, kijü nu chükevoko mehoshi, derei uko nunu mote nde, ngu ba rei u nunu mote, kijü nu sü mo chü puo zo. Bible nu thukeba ho, a mia chüthor, menuolie kemo shie, puotei thela vorta zhie ha, Khri Jihova pumia kezhüko, prophecy dieko, chüti vorta zhie ha, u nunu mote. It's natural, nde. It's natural. Kijü nu zho zo, ikecü uko parketa, puocae, uko rei uko mhi ba, derei ngu ba mote. Uko nu tuo ba, derei silie ba mote. Sizüla no meho vo kecü, kerietho, kikha ketuokeshü di, that means when someone knocks, mia puo u kikha ketuoshü ro, puoca ketuo ga, u ki permission cha ba mo sü, nde. Tsiedo mia puo, kisa na vor di kikha ketuo se. A pa di kholi sü, züle ba ketuo se ro, kemotho zü ro, a ro lo te, a ro lo te. Derei vor kikha ketuo se, a khrüshü kemo chie, puo ler mo zü nde, ba ketuo di, kikia se mo te. A la mha kevi se vor tha, züle, cüteicie züle se se morosuo vi zo nde. Se vor a pfhe ga, derei a kinu ba, a kholi shü mo, puo a pfhe ga zü, ba ketuo züle u zü ta kinu ler mo zü nde. A ru ler mo zü. Derei a ba di, kikha u khrüshü ro, a puotha u züle se zo. Jisu rei, mha kevi se u chüta di, u bu themia kevi chüta di, u bu teiki themia chüta di, khriesarüko di mia puo chüta di, puo theja u chüta di ba kephoumia kezhüko, u bu süko pevi u chüta di, teiso die, teiso zü, u kikha ketuo ba di. Derei mha ba ne bie, u nei kese kerüchü zo la. Tsie Bible phrüzhü tite, tsie kecha tite. Down nuko chü la ne. Zha se, Friday mo mo zha kenie zo la mo. Saturday do mo tsie do. Huomia u nou mia sa tsie le. Huomia vo rei mo ne. U nou mia sa tsie. Derei uko a nu ha mo vo keshü. When the knock comes, ketuo vorkeshü ki, no sü khrüshü kemo shie, theja sü leya mo. Süla ketuo vor zhü we, that sign is a sign of asking permission. Süla Jisu rei vor di u nou ketuo zhü we, a theja pie tsüshüta ba le, n bu themia kevi puo chüta le, n bu themia kezhamia puo chüta le. Kikha khrüshücie. Derei Jisu puo thuo kikha khrülie di, kikha khrü di lelie. A Sunday school puo ki pu baya. Derei nde, mia rhei puo pu la le. Behold, I stand at the door and knock, icü zhü nde. Jisu, kethe puo pie di, kikha ketuo keta, mia rhei puo pu la. Nieko cü tsü pie di, nya di zoom chüshü yo mo ba, kevi di yo mo nde, zoom chüshü mo sü. Kitie tate, puo kha ba mo. Khüno khalie ki ba mo. Mu tsüwe artistic, puo ca nyi di mia rhei keba. Jisu thuo puo medo zü khrü nu le, puo medo zü di keba la puo sü vie mo. Derei puo nu keba we teicie la. Khrista rei puo medo, khashüta rei puo medo. Derei Jisue ketuo tha zo. Ketuo tha zo. He, kerüsuo ki nu volie. He, sü chüliecie. Mia kehou la zhie ho, ketuo tha zo nde, derei Khrista kecü we, uko ki ba. Süla, behold, I stand at the door and knock. Kerei knock chükecü, permission chükecü, chülie vi, chülie suo, ikecü. Sü n gei ba ne, a gei ba, Jisu gei ba mo, Kemesa Ruopfü gei ba mo, uko sü sie. Puo ro ler ba zo, derei puo gei ba mo. Süla, Kikhakecü, kikhakecü nu ro, Satan bu tuo ro ngulie di puo medo chü ba mo. Derei Jisue promotion pie mo di puo medo chü di ba molie. Kemesa Ruopfü we no puo invite chüshü mo shie ba molie. Sizüla he, uko mia kikha ketushü, pa khrüshü, themia mehoshü ya. Themia mehoshü, puo se morosuo ba mo ga, morei themia kevi mo ga, puo ze kerüchüta ba mo ga, khuli shü di te, hai lerliecie, pu baliecie. Sizü nu puo ler balie. U melou dze kepu ba zo, derei themia kelhou nu shi. Süla kerieu ro permission ketuoya. Knock chü keba we permission. Number 2, we have to invite. Ne, lerliecie. Uko tsali chü zo, lerliecie ba de, we kikru rei di, u di pu vo ro, party hai di kicie ki di tha le, kepetha vo me, kidi ga, le, kinue, hau ba la. Süsüla u pfhe hai di, kepetha vo me di, kidi nu kha di, u rüchü tha di, kinunu, kinumia ko, di, sü, ta, kepetha le mo rei di de. Kidi mia bu nu, kinu le mo ba di ga de. Kidi Jisu bu nu le mo ba di ga. Kemhie di ze, mesa mo ba ta tuo, kerhei ba ta tuo. Ne mo ca si la ni. A thakie sa di pu si zhie derei. Invite chükecü, invite chü. A kidi mia nya rüchü chü, kicie ki tha di nya rüchü chü, kedi di, ho, pu le rüchü se ni da se, u za di, u ha mo ni ba. Derei uko hanu ha, meho vo kesuo. Kerieu permission. Grant permission to the Holy Spirit. Kemesa Ruopfü bu n gei ler di, n se di puo medo chülie kedi, sü permission khapie puo tsüshülie. Puo. Kenieu liro, puo invite chüshülie. Puo invite chü, u le. Uko tsali chüya, a nu lerliecie. Süla puo invite chü di chü we, u kiu, sü kemesa ba mo shie. Kemesa Ruopfü kehou nu balie mo. Sizüla puo pukecü, Jisue pu tsü, a sü Ruopfü zo. Süsüla themia kehoupuorei, a rüsuo themia, ketho mu Ruopfü nunu a rüsuo mo shie. Sizüla uko hanu le, hau Ruopfü bu le balieketuo la, uko u nou chü kemesa mo shie. U nou chü kemesa mo shie. Sizüla a n pukeshü kemhie di, kerietho liro permission is very important. A Jisu lerliecie ba rei permission no kikhau khrüshü mo shie. Nde, kikhau khrüshü mo. Puo invite chüta rei, puo bu le kira puo bata. Puo bu le kira puo bata. Puo ba kese keba mo ta. A la thechü kemesa puo kese shü di, ketholeshü nu thu ba zo. A bu, balieketuo la thechü kemesa puo kese shü di. Uko kijü kitsa te rei, morei kezhamia vota rei, morei u zemia vota zü se, u kiko chü kemesa pie, doni chü ba di, mia bu vor baya. Sizüla ketholeshü nu pukeshü, Ukepenuopfü rei pu tsü, a la thechü kemesa puo kese shücie, a bu balieketuo la. He will not turn into a donkey. Mesa kemo nu puo ler. N themia mesa mo di, n mhidzü tuo prei pie a nu lerliecie tha rei, mesa mo zo le. Süla, sü a nu lerliecie tuo kiekecü mo tsü, you have to clean your heart. Mia nu ro te me, sü chaliecie. Mia nu mechükecü ba me, sü chaliecie. Mia kejo ba le ba te me, sü chaliecie. Khriesarü teikeshü envy, jealousy, envy, mia nu ro kecü, mia bu giving, we sü face vor zo, we sü face vor zo. Secular monyü theology phrülie ketso rei, mia nu ro se vor zo. Sü u ki ba zo, derei sü bu, u Satan pie di action nu khashü mo lieketuo la, süsü chü. U nu ro bata zo, mia nu mecü bata zo, mia bu giving nu bata zo, mia rei mia hie chüte, a rei a hie chü. A süla thakelo pushü mo, thenupfümia ba mo. Miapfü ko, theko tese a di ba. Ko tha, a nuo ro exam khashü la. Puo bu first mo lieketuo la, puo la kecha chüshücie di theko tese. Mu sü mo cü mia kekreimia puo vor a kinu ba. A sisüla mu sü mo ro, kho mu pumpkin kro se ba tsa ba la, a themia sü yo sü se la phi di, sü khie di kedu ba di, nie di kedu ba di, nie bu kedu le. Ne, a kecha chüshü do, nie kedu ba le. Thie a unie si tuo ba le. Unie nuo kenienie first class puo nu phrü ba zo. Kenienie first la, mia puo cü chü tuo sü ze. Kenienie ha goose, thesü se ba chüshü di, a bu unie la kecha chüshü di, unie nuo ko first la shi. Sa a rei chülieketuo kemo ba me. Derei unie bu ba mo. si tuolie di a rei südu nie keshü. Nie a nie a sü di tsü, nie la pushü. Sie nie ro, unie class puo nu ba nde, chükita, a monu Kepenuopfü rei sü chülie kile, kemta kile, kenie first class la nu. First class. Division mo, division mo. Derei first, second, third, fourth, fifth nu tsü kenie ro chüla za. Sitsüla uko a nu ha meho vo keshü. Jihova mhodzü nu süko sü pete foolishness te. Kemelo isi. La u nu sü mhakecüko, nie mu u rokecüko, nie kejo palie kenjü keta ko nde. Uko va sa la sü, sü rei lelie cie. A, va sa te, Jisu nu za nu va sa te, rükra te ho, sa la di, puo si ba mo, zü rei chüshü, zü rei chüshü, zü rei chüshü. Pu la nde, va la, va la shie, rükra la shie. Di puoca a di sü pu thata, u nu mesa mo sü. U nu mesa mo sü. Sidi Niepuu a pezie va shücie. Nde. Derei kecha, Jisu kecha do thakeshü nu kedi pu ga. Forgive us our sins as we forgive others. Hie mia kejo va shü, ya kejo chü, hie kejo va shücie. Süla, no mia kejo va pere di, süze di vor kejo cha mo sü ya. Sü rei ketuo kecü puo za. Hey, behold. Uko revival nu, u kejo phaya. Derei a kikha ki tha di, kikha ketuo phaya, ketuo, n kejo phakecü, n bu silie ketuo la kikha ketuo tha we, no themia nu no kejo va shücie, süze di vor n kejo mo, n kejo va shü la. Derei va shü mo te, mia nu mecü, mia nu, mia kejo va shü, mia kina kejo, mia kejo, mia kejo, kejo. Chülie tension e. Kemelo u silie nde. N chü kecha chü ba rei, Ukepenuopfü, no se kemelo u silie. Süla, uko hanu ha meho vo kecü. Kikha khrükeshü ki, khresa rüko. Kikha khrükeshü ki, ketuo kejo vorkecü ki. Kikha khrükeshü ki, pa di meho zhüte. Who is the one who is knocking at your door? Try to recognize. Siliete. Satan me, Satan rei vor zotuo, Satan me, Ukepenuopfü me, a kikha khrükeshü puo tsüshü ro, a kelhou nu, a kenei ngulietuo me, khrielietuo me, Khrista penuolietuo me, mo, a puo bu ler ro, thenu kesuo, thenu kemezhie kecü, a nu rülietuo mo, süko a gei vorta ba ga, no sü le di, sometimes, a nu pukeshü kemhie, try and learn to say no, mo. Sü kijü melou di, kijü melou di, mo, ho, ikecü, sü pulieketuo, uko do chüliecie. Try to refuse the pleasures of this world. Kethego sü, do puo ki la sü, nhie kethego sü nhie, but the result is bitter, sisi kepemia kenu. Result is better. Puo kepra we, sa zo, kemezhie zo. Derei, cha la liro, sü chülie mo kecü. Süsie, a kekreiko, a, sü siyakecü la, sü rei pushüya. A, u Christian, extempore nu, mia kro sü pu ba. A, u Christian keshü, u rükeshü, donyi chüshü di, ha pete chüta tsüshü di, pethashü di. Hasie nu vor, u testimony, u kethego di mo di, kemia kro shü. Kemezhie shü, ha keshü u rei chü mo, ha puo rei chü mo di shü, cie, u testimony cütuo, derei u we, u nhie cü ki, vo mia vo shü, u nhie cü ki, mia vo, u nhie cü ki, shi, zü pe di, sidi, u pi di, derei ketholeshü nu kediu pushü ba, n Khrista ki, nde, n neiu chüwalie shie. Derei, khunhie puo ha ba pete, dienya kecü nu, kecükecü nu vota kecü leliecie. Sü leliecie. Sü kikha kecü nu, sü ki pu ba le, leliecie. Sü leshücie. Sidi no mha kesuo chüta ki, a thie chüshü di. For a few seconds, wait for a few minutes, a neilie zo shierei, hau ha la vo di, a pfhe la bate. Puo result la ba a pfhe la bate. Ketuo kecü sü le, u bu ki rülie tuo kecü, süla ba puo mo, ho, siata di, no pie chükelie di, mhasuo chü di, chülie di pulie di, sü chülie mo. Uko pastor le puo le, nze he uko pastor le, sü pu ba. Puo zü metha mo zo, zü metha mo puo zo kecü, sü pu ba. Sitsüla la mia kro puo pu la, zü kre mata di kimhie di, zü kre mia pethalie la, izo la parlie le. Hieko pe di, hieko si ba zü la, izo nu paraya le themia, themia sü nu bata. Derei süla themia mhasi, Jihova mhasi ro, mesa baliecie. No kekra phrüshü mota, once you don't open, ne, va puo ketuo vor, zü kre, va puo ketuo vor, khrüshü mota, va kenie ketuo vor, khrüshü mota, va se ketuo vor, khrüshü mota. Eh? Tsümia ketuo va sa ba le, khrüshü mo le. N do phi sü sa le, n do phi sü sa le. No süta tsüya, ne, n derei mia kro ze keshü ze, kaka na chü. A no tuo ba. Uko le sie a ba sie di, entrance kecü la kesa. U nei se di a nyi. Mena chü. A kenei sü ta ba. No dophi sünu leta leta ro la, nie hie chü di va puo, va kenie, va se, sü menie la ro. Sü puo thuo dophi chü sa mota ba. Sü no sü le le morosuo. Derei no puo mengu keba chie, isi. No puo mengu keba chie, puo dophi chü la. Sitsüla, a thakie puo ketse pepie nunu, thakie puo pu ba zü zo. Derei rüpu keshü kemhie, uko invite chüshülie. Invite chüshülie, make decisions. Khriesarüko, make decisions with the help of the Holy Spirit. Kemesa Ruopfü ketho se di, mharhükecü nde, n thuo pepikecü, sü do dzülie sie. Sü practice chülie sie. Sü di, dzü suo ikecü, sü practice chülie sie. Sizako, a nu ha, meho vokecü. U Kepenuopfü kitie tha di, kikha kepu thaketa, puo ca kedipuo ga. Noe, puo ba puo rüshü mota zü la, puo ba zü la, puo bu kitie thate. Puo bu kitie thate. La, puo kitie thata zü sie, mharhüpie n tsüte la. La, give him permission. Ne, kerieu te ho, give him permission. Let him come in. Ne, invite him. Puo bu lelie, sidi give him the charge of your life. A kikha ki tha di kikha ketuo tha, si. Kikha khrüpie a tsüshü ro, a rei le di puo ze hietuo, puo rei a ze hietuo ta. Nieko petso keshü sie, hai, Ukepenuopfü Jisu süsü di, thehie chüta shü mu, mha kevi cha nu tsüshü mecie mu, hai, mha chü mo di mia se a di vo, mha tsi se le kecü sü le le. Ne, sü le ba le mecie. Derei ketholeshü nu meho vokecü, nieko thuo le tuo ba le cie. Hai sü, Ukepenuopfü a nu bate ikecü le le, mu a nu ba mote sü, ikecü nieko le shücie, a tuo thenya mo. Kikha khrüshü zo, a le di puo ze hietuo, mu puo rei a ze hietuo. Hie ketuo la, kediu se di hie ta ba ga, sünio kecü la sie. Kediu se di hie ta ba ga, Jisu pu tsü, a le di puo ze hietuo, puo rei a ze hietuo isi. Kediu se di puo ze hie ta ba ga. Jisu kecü kekre kedipuo ga. Bible nu pukeshü, a kecü kekreishü, a ketsekeshü, nei mu medoko chükecü zo. Jisu kecü kekreishü, puo ketsekeshü, nei mu medoko chükecü zo. Süsüla, le di Jisu ze hie ikecü ro, we rei Jisu ze hie baketa we, we rei Jisu ze di, Jisu program nu, Jisu mhatho chü nu, u nie mo, u khra mo zo di, puo ze di, chü baketa, sü puo ze hie bate mo. Kecü kekre puo mo. Teigei kedi kecü kekre vi mo. Süsüla puo ze hietuo ikecü we, sü ba. Süla ga, tsiedo ha, uko le vokeshü di, zhapu chüketha, morei nu, uko kepethau, zhapu chükeshü, hienie, mha pukeshü kemhie, hienie cha sa ba mo, hienie zhapu chü ba ko do mo, tsie puo si la zo, mia pa chü si la zo. Nieko tsü rünyü zü. Nieko nyi ba mo, mo hienie le di, thedze pukebau rünyü zü nyi ba. Kiu nieko nyi, puo rei thedze pushü, a rei thedze pushü. Puketha di, thedzeu rünyü mo, nyi mo mo, Bible dze pukeba di rünyü nyi ba. Kiu nieko nyi. Sü ze hie ba, ne. Jihova dieu nu, Jihova program nu, sünu u nyi ba mo mo, cha zü di, thedze pushü. Who are you feasting with? Ne. Süko ze di themiau nyi ba. Jihova Jisu ze nyi ba ro, Jihova die rünyü nyi te, Jihova zhoko u nyi te, Jihova mhathoko u nyi te. A kinumiapfü liera di program chüshükecü di thedzeko chü za hai shi. Lietho nie di nyi cü kemezhie ta mo shi. Lietho kenie di, aya, lietho nie ki nyi cü di u nou kera shü ta sa. Sü pu sa te kemezhieya. Derei ruopfü ki tate rei nu raya sü, nu rei pu shüya. Derei shi, sükemezhie tha kekenie. Süla a meho vo keshü ki, kimhie di we, a mehoya shi. Ruopfü ki tate nu mehoya ro, sü pu ki tate nu mehoya shi. Süla hare, a kikha ki tha ki, kikha ki thaya ikeshü nu. Tsiedo, uko mia puo puo kecü, hauha u pepie keshü. A cie wa ki shie pa di, a kikha ki keshü, kerietho u kikha chülie. Ne. Kerietho u kikha kecüko, u kikha chüliecie. Khristarüko tho ha nu ba di kebata ro, vo di u kikha chüliecie. Kecha kemo vo se di, ketho dieu pfü di, liethomiako bu, pastor keko bu, u khrie di, u la kecha chü di, u nou tho mo, sü parliecie. Kevi kesuo shi lalieya, kikhau chülie ze. U kikha chülie, Satan bu puo medo chü di, mia bu peze mu kha mo kedi kha sünu le, sünu bu kedi o mo di, sü chüta mo di. Sükazho, chazho kemo shi di, kikhau chülie. Sie, kikhau chülie di, kikha ketuo vorkecü di, khrümakecü di, sümia bu u kinu ler la, mu sümia bu i kinu ler ha, sü rei decision making, sü chülie sie. Hai a khrietho mu, hai a boyfriend te mu, mo isi shi sa a tha mu. Themia sü pu ra, a si pu mu, chü sa zü di, chü re se di, puo kecie pie, puo attraction pie, tsiedo di nu a si meti sa mu, puo nei kemo cha sha kha di mu di. Kikha khrü puo tsü sa la le, lerlie pesuo chü. Sitse la, uko hanu a meho vokeshü, a kikha ki tha di kikha ketuo thaya, Laodicea we, kikha ki tha di ro di le mu medo züta, Jihova puo melou a la shütuo. Puo melou a la shütuo. Sitse la uko, tsiedo, hanu ha, uko kepu vokeshü ki, I will feast with him and he will feast with me. Jihova ze hie kecü we, puo ca kedipuo te ta ro. Jihova ze di puo lietho nu, puo nei jüketa. Süla, business chükecü mia rei, Jihova ze di puo lietho nu jüketa la, sü puo nei te pastor chü di, kehouki nu shiketha ro di zo, Jihova lietho chüte i mo le. Liekecie rei, liekecie rei le, sini rei, puo mhatho nu, puo tuokecü, mezhü tuokecü shie, Jihova ze tuokecü shie, sü rei, Jihova ze di hie ba. Jihova ze di hie ba. Khunhie puo ta ba re, cha me keba kecü, khunhie puo ta ba re, mia puo nei sü thede puo la süla ze mo, Bible nu mo di. Khunhie puo ta ba re ru, Aomia kenie, ketsamia kenie, keria par la zhü shie. Di vo themia nu, van yo se kezhü, van sü cha kesuo nu ba la na, sü ba ki se na. Ba thenie ki, a ro council nu khor la zhü shie. Ba thenie ki, unie shie ba, a kho di unie nu se, unie ngu a nu menie se la. Uncle ko jaya se, unie rei meeting puo nu par la zhü shie. Gari di na jaya ho, ta zü la, o, di, a unie be, unie ketse be, o sie nu kesa, unie di ki nu ba le shie, thepfu ba mo ta. A ki de 50 mo na se, kenie ka di ki de be. A si di ki de be na. Ba mo, ro puo kenie mesa, puo ka fu de. Nie president sü nie di rei se se, unie le di ki nu ba le. Kecie ha nie ze kenie chü sa le, unie gari nu chü sa le. Di kha di, unie gari se di. Themiau cross shü di ba di, co nie the kecü cha le, a si sü, unie i si di kecü sa le, keca sü pie le, ha kesa sü di le, kesa sü chora. Ko jaya se. Ai kecü sü, chora nu vede, a si sü. Chora nu vede, Reverend a se. Aya, sorry, la le, la le. Sorry, la le. Te kimia na, sia le, siza le. Gari meja la se ta le, a mo la, puo pie u pie keme, si sü ro le, no ro, government kam chü di retire la zü la, Cü di di ki nu ba mo te metsü te, no di ki nu ba se kemechie, puo nu le ba le te, no di ki nu ba se kemechie, n gari ro themia chü le, bie kemesi se kemechie, a sidi puo ki pushü, ketho me, a keja ze, puo si nu puo keja chü ba. Derei, uko hanu a meho vo keshü ki, Ukepenuopfü bu, u khruohi shü kecü shie nde, sü le tuo le cie, Ukepenuopfü bu, u khruohi shü kecü shie, puo terms nu le rei, u ze di amen chülie cie. Puo bu chüte keshü, sü le rei chülie cie. A mha keshimia, a mha keneimia, a kehou nu mha khashüya, a kecha sidi chüya, a prophecy pushü di, mia bu a keshüya, a puo pie nu zhapu chüshü di, mia bu a zhapu rünyü di, thenu kedileya, a sü le le la shie. Mia thenu kediletuo, derei no kha. Süla uko hanu meho vo keshü, Laodicea kehou rei sü la kha le. Süla themia mhodzü nu rei mo la di, Ukepenuopfü mhodzü nu rei di, u tsü kerünuo shü di, Jihova die ze nu le ta ro, kikha khrie puo tsüshü di, puo bu puo medo chüliecie. A di thela tho, puo bu puo medo chüliecie. Do not give terms and conditions to the Holy Spirit, or do not make terms and conditions to the Holy Spirit. Or for the Holy Spirit. Mharhümia Kemesa Ruopfü tsü, puo sü zeya mo. Sü shi tuo le, mharhümia Kemesa Ruopfü tsü, puo sü zeya mo. Derei puo invite chüshüle, puo vor kikha ketuo keshü ki, khrümia puo tsüshüle, puo invite chüshüle, puo bu lele, authority se puo tsüshüle, n cho se n medo kemhie chüle cie keshü ki. Tie kijü ki rükre kecü tuo. A zho morei, nieko zho puo ki rei rükre kecü bu n nu baliecie. Süla n thie mhasi pie kemere chü bata zo shierei, Jihova die rünyüliecie. N thie mhanyi pie kemere chü bata zo shierei, Jihova puo rünyü tuoliecie. N thie pulpit nu, meyie pie, mia pete n pie se, Ukepenuopfü süsü di le ba zo shierei, n kha rünyü pie Jihova mhodzü nu tsülie sie. Mhodzü sie, kepu kecü pfü shie mo. To open the door, you need to hear the sound of the knock. Kepu kecü pfü mu sü si mo. Süla, u chü kerünuo shükemo chie, kepu kecü pfü sü silie mo. Süla, kemeko kecümia Jihova sünyi mese chüya. Kepu kecü sü khacie, sünyi mese chüya. You will never hear. If you are a proud Christian, you will never hear the knock. Ne, you will never hear the knock. Süla, u chü kenuo shi di, puo pfü rünyü la le, kepu kevor ki, khrüshü le, puo invite chüshü le, sidi mha pete le puo pele shücie, süsie mha puo nu khrülietuo, ikecü sü se di ciedo, uko keza shücie, Niepuu bu japie, peteko tsüshü kemvü chüliecie, jao tse. Le, nu, chü ze shüro, cüza vorlieya, kepethau, pezie we, ruopfü chava, kevitho se vo di, ruopfü themiako, a süsüte, Kepenuopfü bu japie, n le theko mho chükelie chülie thienyü. Süro, uko, Niepuu mezhie, kekra hie, tei süha, voketa chülo, süko tei kapie se di, uko Reverend tsüshü di, puo bu, puo tei kechako, se voketa chülo we. Jihova tshe we. Uko dieliekevi rünyü di, u nei sekeba mu sidi, u nei rükrü. Süsie cie Niepuu mezhie rükra lashü di, Niepuu tsübu puo zie, tsübu ketuo kezhü hau la rei, Jihova tshe bu nei we. Kedo, Niepuu mezhie kerükra hanu, uko puotei pete nu uko sede hanu ha. Niepuu tsübu puo zie pie la, kra ketuo ba la, a puotei se kecha mo di, uko kecha nu votatuo. Derei dieca puo, rükra shü kenyü, a ciedo a ki a ba zü ki dieca ba menuo vo zü la, a hayo mo sünu le uko, Korintiako kerieu thuthe 10, khuso 16 nu pushükecü, we pie, Ukepenuopfü tsheyakezha hieu, sü Khrista zie se vie rhe chüketa puo mo le. We nie theda vie tshekecü ki, süwe Khrista mo gei keze puo chüketa puo mo me, isi. Dieca kenie. Uko ciedo Niepuu tsütsü nu puo sie ketuo kezha hanu ha. Ketholeshü pushükecü, Ukepenuopfü tsheyakezha hieu isi. Süla uko tehie hau ha Khrista zie se vie rhe chüketa puo si. Süla no Niepuu tsütsü nu puo sie ketuo ki tehieu pie kelie ki, a ciedo Khrista mo ze, puo zieu ze vie rhe chüte ikecü kepele se di sü pie mo. Ca kenieu nie theda vie tshekecü ki, isi. Süsü Khrista mo gei keze puo chüketa, isi di Ketholeshü. Khrista mo gei keze puo chü. Uko ciedo dieliekevi kepethau, hau ze kepenuo se di puo zhapu chüshüta la a nu se di rünyü ba. Uko ciedo, uko topic diebo metsei di puo zhapu chükeshü, u nei sekecü puo la la, a cü rünyü se, isi ba mu ciedo, puo diepu khiekeshü, Ukepenuopfü tsheyakezha hieu. Süyo sü uko rükra shü morosuo. Süsie nie theda vie tshekecü ki, isi di puo süsü. Khrista zie se vie rhe chülieketa mu Khrista mo gei keze puo chüketa. Dieca hanie ha se di uko ciedo Niepuu tsütsü nu puo zie ketuo zie. Süla kehoupuo shierei, uko Niepuu hieu pie kelie ki, nie thedau pie kelie ki, Khrista mo gei, u puo ze puo chüketa. Ne tehieu pie keshü ki, Khrista zieu gei puo chüketa. Sü kepele se di tsü nu kelie ro, Niepuu ciedo japie uko tsüshütuo. Jihova tshe, a Ketholeshü puo phrüshü di uko kecha puo chülie di mha puo nu votatuo. Süla kehoupuorei puo keshü mo di Niepuu nie thedau tsü morei, puo hieu pie ro, puo Niepuu mo mu puo zieu kisate jotatuo. Süla kehoupuorei puo thuo puo rüli le menuo di nie thedau sü tsü mu tehie sü kriecie. Kekreilamonyü themia kehoupuorei Niepuu mo dze le menuo mo zo di tsü mu krie ro, sü u thuo u kejo tsü mu krielietaya. Die hau ha, liethor, Niepuu tsütsü mu puo zie ketuo ki hau ha liethor. Süla, uko u kejo kemu süko rükra shü di süko phrawa. Süsie Niepuu krus geinu puo zie ketuo pie u phrakeshü. Niepuu mezhie süsü rükra sashü mo liro, u thuo u kejo tsü mu krietaya isi. Süla uko cie kerieu, Uko pete keze bako Jihova se shü di, u kejo rei khawa mu Niepuu mezhie sü rükrashütuo khe. Ja zo si. Süsie puo tehieu rei pielie di ja sü Jihova tse lashüke. Jihova tse, Jihova tse, Jihova tse. Haleluya. A Niepuu Jihova. Sie nieko hau kekhriecie. Kekreilamonyü hauha themia kekra kephouma balieketuo la, kru kepar kesi diekhokelie a zieu zo. Uko sie par ha mo kebako bu, tsülie rei di, puo thuo puo line, puo line di khor rei tsülie di kediu ba nu kechashü balie di uko keze thela nu kechashütuo mu, hau tsükeba ki, uko Niepuu lietho kevitho bu shierei, kene kekhrie di tsali sü nu pie sie. Sielie rei tuo, par ha mo kebako bu, par ko. Sielie rei tuo. U kere